lai. Ramchung ramleng nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Ni December ni 9 si kanmah zu si lei cun zan a si i tuten cu thawngpang van chim lem loin ruahchuk ruahcho mu ka thinlung chung a ummi le social media i ka hmuhmi tete kha biapi deuh theihtlai deuh a si ko tiah ka ruahmi tete kha hrawmnak kan van ngei hna lai. Okay, ka video a hramthok a dongh tiang kha na rak ka zoh na rak ka ngaih ṭhan dingah sawm kan van duh hmasa. Siah cun hmasa bik ah cun a caan lio si caah van chim ko su law kan chim a tam tiah nan chim a tam tiah van ti siang hlah u law Joshua van kong kan van kal ta hna lai i a zeidang chim kai tim lo. Mit khi cheukhat nih mi tampi nih social khi Facebook i an tial mi le an comment mi tete ka zoh mi ka hmuh mi chungin thinlung ruahnak ah a van lang deuh mi pawl kha mu pakhat hnih te Joshua Van kong he pehtlai in atu ah hin Saya Khen Chan Chum Hei mu Saya Chan Chum Hei nih Facebook ah a ṭialmi te kha na hmuh cio ko lai tiah ka zumh. Joshua Van i a milem kha a milem kha Hakha ah tuah ding a si. Chin miphun nih UFC ah champion kan ngei kho ve ti philhlonak langhternak ah a si tiah a timi te kha pakhatnak ah cun biapi pa ngai si tiah ka ruah i Atu bantukin Joshua Van nih khin UFC flyweight ah championship a van hmuh khawh tikah kan i lawm tuk cio i kan thangṭhat, kan lawmh mu. Cheukhat nutung pawl le bang cu tu hi vai ah Joshua Van ka mang zong ah kan hmuh e cu kha bang i a timi an tam len an tam ngai le an tam an tam ngai cang an ti le tu hi bialo si dawh a si. Nungak cheukhat pawl zong AI in Joshua Van he hmanthlak van tuah i hman ai thla ṭimi hei ti bantuk zong kha an van karh ngai le zeisi hmanh ah uar a phu, thangṭhat a phu, lawmh a phu no vawlei cungah Joshua Van nih tuanbia UFC tuanbia ah tuanbia ṭha kan ṭial piak i Myanmar ram aiawh in siseh Chin miphun aiawh zong in siseh lawmh a phu taktak mi si. Asinain lawmh ti tikah hin a hleiluat in a herh lo tiangin conglawmh sunlawih timi hi a um kho ve. Tahchunhnak ah atu ah an van timi Hakha ah a milem ser ding si, tuahpiak ding si, ti bantuk hna kha mu. Van tuak u law atu ni zan ti ni te ah UFC flyweight champion kha van hmuhmi si i ngai kan ti si ahcun vawleicung khi minthang pawl ramkhel ah minthang pawl mu asiloah a fawinak cun minthang pawl te ko si law mah pawl i an milem pawl khi zeitindah an tuah kan ti si ahcun a dihlak cun ka dik lai lo nain za ah 80 90 hi cu a dik lai ti ka zumh i cucu zeitindah a si ti si ahcun an thih hnu ah an thih hnu ah anmah upatnak anmah philhlonak ah an milem kha mipi an i chawhlehnak mipi nih hmuh khawh dingin hmun pakhat khat an serpiak hna i cu hmun ahcun an milem kha an tuah tawn hna. An nun lio ah tuahmi zong cu a um ve ko lai, um lo ka ti lo. Asinain tam deuh hi cu an thih hnu ah tuahpiakmi kha a si ti khin keimah kai fian ning si. Cucu si i Joshua Van hi sunlawih thang sunlawih conglawmh cu a ṭha tuk nain khatiang i Hakha pi tiang i a milem van tuah ding ah khan cun a tuan tuk rih lo maw ti kha keimah ka thinlung ah cun um. Cucu pakhat. Pahnihnak ah cun milem tuah kong he pehtlai in Khrihfa kan si i khati i a milem va tuah khi amah hna nih teh a duh hnga maw? Pathian a ṭihzahmi ai bochanmi innchungkhar an si i amah nih teh zeitindah a ruah hna mu khatiang zong kha ruah chih a hau i le zei si hmanh ah kha kong he pehtlai khan cun Khrihfa kan sinak le sinak lo kha kei ka chim duhmi si lo i sinain amah caah a milem tuah kha cu a tuan tuk lo maw ti kha ka hei ruah bia. Asinain atu ah Synapse te hna nih conglawmhnak mu ca an van tial cun CC zong conglawmhnak ca an van tial khakhin atu i US ah Chin community nih maw sunlawihnak cu a si khawh chungin thlacamnak zong tuahpiak ding cun puai mu sunglawi tein puai zong tuahpiak ding si ko. Asinain a milem va ser tiang ah ding ah khan cun atu dirhmun cu a tuan ngai rua ti kha keimah cun ka hei ruah sawh bia. Tu lio cu cu Facebook i a van zei kan ti la an van chim ceih ngaimi bia pakhat si caah khan cucu ka ruah ning ka hmuh ning te ka hmuh ning te kha van chim bia si. A pahnihnak ah cun kan hawipa pakhat nih a ṭialmi si i a min kha ka van sin chiah law. Cu a ṭialmi zeidah a si ti si ahcun Tutan vai ah hin US rammi pawl nih hin mu anmah Mirang pawl nih hin UFC ah hin amah zuat rammi chungin champion a si khomi kan um ti lo ti kha an i ceihphai len comment zong ah khan an ṭial len ti si. A ruang cu Joshua Van hi US citizen US rammi a si nain US ram aiawh in ai thong lo Myanmar flag mu Myanmar thantar ai put i Myanmar ram aiawh in ai thong ti kha Mirang tampi nih khan an ruah. I amah kong he pehtlai hin Mizo lei nih an timi te kha tlawmpal van chim ta usih law Mizo lei nih cun zeitin an ti si cun Mizo Zo hnahthlak tlangval mu Zo hnahthlak tlangval ti khan an van timi te kha tampi ah khan ka hmuh khawh ka hmuhmi si. Atu lio i Chief Minister Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma zong nih siseh cun an khi an minister pawl mu anmah ramkulh vuanci cheukhat zong nih khan siseh law an Facebook cahmai ah khan lawmhpinak mu an tialmi kha hmuh kho tampi hmuh khawh si. Le minung tampi hna zong nih kanmah zo hnahthlak nih tu bantuk in dirhmun a phak kan lawmhpi ti bantuk kha an chimmi tampi hmuh khawh si. Le cheukhat nih cun makha an phunzai hoi i ralzam hna vir kha an daw hna lo mu an daw hna lo ralzam ralzam raltlan cu kha bang i an ti hna i hi bantuk hlawhtlingmi pawl hna tu hi kanmah Mizo hnahthlak si zo hnahthlak a si tiah an ti a vuivai mi kha zeimawzat khan um len le kei cu kai lawm ngai kai lawm ngai kai lawmhnak a ruang cu Chinmi a si ko ti khi ahohmanh nih el awk a ṭha lomi si. A chuahkehnak, a khua, a miphun, a holh, a khuasak ning, a zeizong vialte Chinmi, Laimi te bak a si ko ti khi a fiang ko i cu a si an theih ko bu in kanmah Mizo a si, kanmah Kawlmi a si ti khi zong khi Korea hmanh khin Korea a si ti va ti hna selaw i lawmh ding si a ruang cu Laimi a sinak kha a tlau lo. Laimi kha a si kha a si ko bu ah anmah miphun bantuk an ruah, anmah rammi bantuk an ruah mu mi kha kei cu kai lawm khi an upatnak an uarnak an langhtermi a si tiah khan ka ruah i le homan nih mi ṭhalo cu ralzam si zong si lo zong ah zeitluk mirum si zong ah mi ṭhalo cu homan an rem la lo cu asinain miṭha siloah min ngei pakhat khat cu aho paoh nih mirang pa si zong ah minak pa si zong ah kan hawi si ding ah kan duh ko hna cu cu bantukin Mizoram lei zong nih khan zeitindah khati ralzam va si chinchep a va sualmi le khi hna a va hnokmi hna cu an rem khen hna lai mu. Asinain atu bantukin hlawhtlinnak a hmumi hna cu ahopaoh nih kan hawi si dingah kan unau si dingah kan miphun si dingah kan duh dihmi kha si ko i kei cu mah kha sual ka hmu lo i ṭha lo tiah ka hei hmu lem lo i kai khi kai lungsi ngai lehlam. Kawl pawl hna nih an uar tuk i Joshua ke ṭha te hmanh Kawl pawl nih cun an chim thiam lo. Joshua van Joshua van ti le an au le kai lungsi tuk ma kha kha kan miphun min a rak ṭhatternak pakhat a si timi te kha kei cu ka hei hmuh. E cu kong he pehtlai cun kha Mirang pawl nih an chimmi kha mu le Joshua Van ai ṭhuat lai te ah khan Texas Joshua Van cu Texas a ummi si mu Texas a ummi a si tikah Joshua Van ai ṭhuat hlan te ah khan Texas lei i mah amah Texas ramkulh media kan ti la cu media pakhat ka van i sep lak te kai sep kai sep lo ma kha ka philh sual i amah media pakhat nih khan an rak ṭialmi te ka hmuhmi cu Joshua Van hi Las Vegas ah ai thong UFC ah ai thong lai. Amah hi Texas in Texas in Texas ah ummi si tiah kanmah Texas chungmi si cucaah cun tha pe hna usih tiah an ṭialmi te kha ka hmuh cu Mirang media mu Lai media si Mirang media an ṭialmi te kha ka hmuh i le atu ah hin bia hong chuak ṭhanmi pakhat cu zei si kan ti si ahcun Joshua Van cu US citizen a si nain US ram aiawh in ai thong lo. Mu Kawlram Kawlram thantar kha ai put i Kawlram ai in ai thong tiah a ngaihthiammi an tampi ti si. Atu i UFC nih khi Joshua Van video na ṭhuatnak ti pawl an an post mi tang comment khi va rel law zeimawzat cu hmuh khawh salai mah hmanh ah khin. Le khakha si tikah hi catialtu nih a van ṭialmi cu hi hnu pin lei ai thawng ahcun Muzuat rammi a sinak zong kha langhter ve sehlaw atu nakin thapetu le dirkamhtu kha tampi a ngei lai ti si. Cucu a biapi ngai tiah ka ruah i a dik taktak tiah ka ruahmi si. A ruang cu Kawlram mi kan rak si zong ah Chinmi kan rak si zong ah US ah kan ra. US ah hin US rammi sinak kan lak cang si ah khan cun a chia a ṭha ah rammi kan si bantukin cozah lei in a rami hlawknak maw benefit mu dangdang zong kan hmuh bantukin zei bantuk kan tuah paoh US rammi kan sinak kha a langh ding kha a biapi ngaingai tiah ka ruah i le mah cu hmailei ah Pathian nih damnak pe sehlaw a vai i thawng ṭhan tikah khin Kawlram mi aiawh in ai thawngmi a sinak kha tlau hlei lo in US rammi a sinak mu zong kha langhter chihnak lam khi um sehlaw cucu a caah khin zein dirkamhtu le dawtu muṭenhtu tampi a ngei chin lai. Amah Mirang pawl zong an uar tuk ko asinain tukha an ceihmi an chimmi cu zeidah si US ram aiawh in ai thawngmi si lo le tiah a chimmi khan tampi. Le mah te cu hmailei ah khin amah nih khin biatuak tan te sehlaw tiah mi pakhat nih Facebook a van ṭialmi te kha ka hmuh i cucu biadik ngai si tiah ka ruah i mipi sinah kan van hrawmh chin ve hna. Cun amah kong he bia pakhat um rih zeidah si ti si ahcun biadik a si maw si lo ti ka thei lo. Media kin ka zoh i ka hei hmu tuk lem lo nain cheukhat mi zei media dah an si timi theih lem lomi cheukhat an ṭialmi te zong cu um pah nan cucu zeidah si ti si ahcun atu i ralkap cozah nih lawmhnak mu tiri pian chi boih ti ma si khi sunlawihnak mu min ṭhatnak pakhat khat kha kan pek lai ti bantuk kha um le ma cucu khua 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 ka ruahter ngaimi cu atu lio dirhmun ah makha pe hna selaw Joshua Van nih hin a cohlang hnga maw asilo a cohlan ah maw ṭhat hnga cohlan lo dah ṭhat hnga ti kha ruahnak ah khan um len le le makha cu vai vuat ko seh ka chim duhmi si lo a ruang cu biafiang a si lo le makha cu um ko seh biafiang hna si tak si le kan chim kan ceih ṭhan te lai. Okay, mah vial cu Joshua Van kong he kan van i hrawmh khawh mi te bia tu lio i social media ah a van lar ngaimi mi nih van ceih phai ngaimi bia pahnih te kha kan van hrawmh mi hna si. Atu ah hin a pahnihnak ah van kal ka duhmi cu atu ah hin vawlei cung ah hin ai doh khomi doh ding ah ai dir awtmi ram cheukhat an um. Kha Cambodia le Thailand nizan tihni ah an i do ṭhan, an i tu ṭhan, an i kap ṭhan. Zeidah an lawh lai? Trump nih Malaysia ah min a rak thutpi hna, remdaihnak min a rak thutpi hna nain atu ah hin thla hnih thum a liam hnu ah an i doh ṭhan. Thailand nih Cambodia sual si ti, Cambodia nih Thailand sual si ti, le ahodah a dik deuh anmah le Pathian lawng an theih lai. Atu hi an do an kap pah ṭhan i khika ramri hrawnghrang ummi Cambodia ram lei zong siseh, Thailand ram lei zong siseh, mipi pawl he an zam, a himnak hmun ah an kal te. Cucu pakhat. Pahnihnak ahcun China le Japan ai doh kho dirhmun an si. Kan hnulei te khan bia um cang. Cucu Japan Wanci Cho nih China nih Taiwan hi kap sehlaw Taiwan lei ah dir in ka bawmh lai timi bia a rak chimmi ruang te ah khan an karlak ah khan fakpi in bia-elnak hong chuak i atu cu Thailand nih khin sorry China nih khin a ralkap hei ti bantuk pawl ralring tein a chiah hna ti kha media tampi nih an ṭial le Thailand le sorry Thailand ka ti lengmang cu China le Japan hi ai doh kho ai kap kho colhmi dirhmun ah an si. Cu pakhat pahnihnak nu pakhatnak ah Thailand le Cambodia an kap pah cang. An kap cang an dai cang karlak an dai tu ai kap ṭhan dingmi dirhmun an phan. Zeitluk tiang dah an kah rih lai ti fiang lo. Pahnihnak ah Tuluk le Japan mu. A pathumnak ah US le Venezuela. Russia le Ukraine na do cuahmah. Ukraine nih US nih a chuahpimi biatung 28 kha Ukraine nih atu a cohlang nemmam lo. A ruang cu Russia nih a lak cangmi hmunram pawl kha Russia sinah pek dingin makha US nih a chuahpimi biatung 28 chungah ai tel. Mah cucu Ukraine president nih khan a duh nemmam lo Russia sinah ka vawlei hi lehmah pakhat te hmanh mu ka pe kho lo ti cu. Le zeitiang dah an lawh lai khatiang dirhmun si ahcun US nih Ukraine ka bia na ngeih lo caah zeihmanh kan bawm lai lo kan ṭanpi lai kan dirkamh lai lo a ti si ahcun Europe lawng nih Ukraine an dirkamh kho lai maw? Putin nih zeitindah ti US tel lo cun Putin nih Europe khi a ṭih nemmam lo. Europe he kan hnulei zeitin Europe he ral i doh dingin timhcia ka si ti cang cu mu. US tel lo in Putin nih khin Europe ram pawl khi zeite hmanh a rel hna lo. Ukraine zong khi US tel lo ngai cun US nih zeihmanh bawm lo um sehlaw caan rau lai lo. Ma cu dirhmun cu si tu hi. Le zeidah lawh te lai US nih hin aw ka bia na ngai lo i zeiti ṭha nangmah cawl ten cawl ko na ti sual cu a dih cang. Cucu si an dirhmun cu mu. Le tu kha US le Venezuela zong kan theih bantukin Caribbean rili le mah Venezuela ram kiangkap ah US nih a ralkap tampi a chiah a chiah cang. Ai doh kho, ai kap kho dirhmun an si cu hna pawl cu mu. Kan theih tawk ah ramdang dang um maw um lo ti cu media he za a za kan zoh thlu kho cawk lo i. Le Cambodia le Thailand kha an dirhmun von zoh ta usih law. Oh. Sorry hi cu China le Japan si te. Hi Cambodia le Cambodia le Thailand mu van zoh ta hmanh usih law. An ralkap thazaang kha ralkap thazaang kha van zoh usih law. Hika lei keimah lei kap hi Thailand si, a hriang lei kap hi Cambodia si i ralkap thazaang an ngeihmi dihlak hi Thailand hi ting thum le thong 60 leng si. Cambodia hi zoh ulaw ting khat le thong 20 le thong 40 le 300 lawng. Tam tuk an dang cu ting hnih leng in Thailand kha a tam. Ke ralkap cheated timi hi Thailand nih hin zei thla ngei tuk. Ting hnih le thong 40 le thong nga. Cambodia nih thong 70 le thong nga lawng ngei. A tlawm tuk, a dang tuk. Ti ralkap, ti ralkap Thailand nih thong 60 le thong 9 le 800 le 50 a ngei. Cambodia nih thong hnih le 800 lawng ngei. Uh, tlawm tuk ai dang tuk. Van ralkap Thailand nih thong thong 40 le 600 a ngei. Oh, sorry, thong 40 le thong ruk a ngei. Cambodia nih thong khat le 500 lawng ngei. Kum khat caah an ralkap ca an hmanmi tangka zeizat dah si kan ti si ahcun Thailand nih US dollar in 6.7 billion mu billion paruk reng lo pasarih dengmang a hman lio ah Cambodia nih cun kum khat ah billion pakhat hrawng pakhat lawng a hman. Ralkap ca an hmanmi tangka budget hrimhrim kha van le vawlei tluk in ai ai thlau. Raldohnak tank Raldohnak tank kha Thailand nih 394 a ngeih lio ah Cambodia nih cun 200 lawng ngei. Hriamngan timi kha Thailand nih 2579 a ngeih lio ah Cambodia nih cun 486 lawng ngei. Ṭaih le yin mu va va khi raldohnak vanlawng le bang cu Cambodia a ngei lo. Cambodia a ngei lo. Thailand nih 122 ngei. Hi zah Thailand nih a raldohnak vanlawng ah hin US sermi vanlawng ṭhaṭha tampi ai tel mu. Cu lio ahcun Cambodia cu raldohnak vanlawng pakhat hmanh a ngei lo. Cun tiralkap pawl a phormi vanlawng tam a phor khomi pawl kha mu mah pawl timbo pawl an nei veve lo te. Asinain vei ah ti cungah khi mi chekhlatnak mu kinghleh kinghleh kan che songtat timi pawl kha Thailand nih khan 70 a ngei. Cambodia nih 33 lawng ngei. Cun ti zong ah hman khawhmi cun tlanglam zong ah a kal khomi motor pawl raldohnak motor pawl Thailand nih hlei pas 17 a ngei. Cambodia a ngei lo. Macu cu an dirhmun si. Macu cu atu hi an do pah cuahmah i fak te an do lo. Ramdang dirkamhnak bawmhnak tel lo bakin i do hna sehlaw Cambodia cu zarhkhat ah khin Thailand nih a lak lai. Cu an dirhmun a sau lai ca khan tawifinak te ka van chim lai te. Maka si a si ahcun Japan le China hi zeidah an van zoh usih law. A ram ngen le milu tlawm ahcun khi Japan le China cu ai thlau tuk. E, hei tuak ko law Kawlram pumpi khi hei tuak ko law mah ahcun Hakha Hakha Chinpi ne mu Chin ramkulh lawng cu Hakha khuapi Hakha khuachung te lawng khi khi Japan cu a si hnga. Matluk cun a si i ram hmet le ram ngan milu tlawmtam ahcun China nih cun Ti din lo in a dolh khawh la. Japan ti din lo in a dolh khawh dingmi khi si. Asinain Japan hi an fimnak technology ah an ṭhangcho i an sang i cun economy economy ah an ṭhangcho taktak. GDP kum khat chungah kum khat chungah cozah nih an hmuhmi tangka hi Tuluk nakin tam a niam lo. Tuluk he Tuluk a phak dengmang Japan nih hin mu. Japan 6 trillion tiang a phan khomi si. Cutluk cun a ram a fa milu an tlawmnak hin economy ah an ṭhangcho. Le van zoh usih law ralkap thazaang ah milu a tam nana cu China khi million 2 an si ralkap mu. Japan nih cun ting hnih le thong 40 hrawng lawng ralkap a ngei. Raldohnak jet fighter hi Tuluk nih 1800 a ngeih lio ah Japan nih cun 330 lawng ngei. Raldohnak helicopter mu China nih 300 a ngeih lio ah Japan nih cun 70. Raldohnak tank China nih 5000 a ngeih lio Japan nih cun 1000. Cun tank dang khi vei nih China nih 35,000 a ngeih lio ah Japan nih cun 1000. Kha an ral ka an hriamnam cun ai dang taktak. Ai dang taktak e. I doh hna sehlaw ramdang ṭanpinak dirkamnak tel lo bak i doh hna sehlaw China nih hin Japan cu a zarkhat chungah tei lo hmanh ah thlakhat chungah cun a tei ko lai. A ruang cu a milu le a hriamnam naih ning kha ai dang tuk. Cucu an dirhmun mu a tawinak tein kan van zoh khawhmi ah. Le US le Venezuela zong hi China le Japan bantuk an si i US cu ram ngan si ralkap vawlei cungah super power ram si mu kan theih bantukin le an hriamnam hrim ko an zoh ko la. Venezuela cu Cambodia hmanh a tluk la lo ti awk tlak khin si i ralkap thazaang ah khan mu le tampi van chim ti lo. US nih zeitluk in dah tei nangmah te khin a cizin le khi van zoh ko ka bia sau lai caah khan khi khi a si i Ramdang bawmhnak dirkamhnak tel lo bak in i doh hna sehlaw US nih thaithawh ei hlan ah thaithawh ei hlan ah khin a va lak dih ding khi si. Mah ah khin an hrocer ngai ve ko Venezuela zong kha mu an hrocer ngai ve ko. I ṭih timi hi um rem lo vawlei cungah hin kan dirhmun nih hin a phak lo a phan lo kan ti ko zong ah hin pa kan sinak minung kan sinak uh, te khi thinlung te khi um peng i i ṭih timi hi a um lem lo. Asinain a taktak ah i do ah hin cun milu a tammi ralhriamnam hriamnam ṭhaṭha a ngeimi cu teitu an si peng ko. Le asinain tulio vawlei cungah cun mah lawng ral doh ti hi a um theng ti lo i cucaah cun hi hna ram pawl hna hi i do hna sehlaw anmah lawng he an si lem lai lo. Kiangkap ram maw silo anmah dirkamhtu ram cio maw an ai bawmmi cu an um ṭheo lai ti cu zumh si le kei chim duhmi cu atu ah Thailand le Cambodia an van i do ṭhan pah i cu hnu ah Tuluk le Japan zong siseh Venezuela US zong siseh ai do kho dirhmun ai dir onh cuahmah mi ram cu an si hna timi te kha mipi ca khan theihtlei ah ka hi ruah ca khan cute cu kan van hrawmh duhmi hna si le a pathumnak ah zei cu dah kan kal ṭhan lai kan ti si ahcun a pathumnak hi khua ka ruahmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun kan Kawlram ralkap mu Kawlram ralkap Myanmar military hi kong hi ka ruat. Military cu army, navy, air force mah pathum fonh kha military si le Kawlram Kawl ralkap cu Kawlram ralkap cu Kawlram ralkap cu a ngaingai kan ti si ahcun Bucho Aung San a rak dirh hmasa bikmi si si. Burma Independent Army BIA tiah a rak dirh hmasa mi si. A hnu ahcun Burma Defense Force hei ti bantuk Burma Independent Army hei ti bantuk hna zong khan rak thlen dan kha a rak si. A hnu ah atu Myanmar Tatmadaw timi kha a chuakmi si. Myanmar Tatmadaw ti kha an min official min si cu mu. Le hi hi ralkap hi zeithla an tuah? Kan ram caah hin zeithla an tuahmi um maw ti kha ka ruat. Tuanbia tuanbia khi tampi va theih va hngalh len khi hau lo. Kawl ralkap kong cu sau tuk an kan uk caah khan kan theih ko cu a tlangpi cun mu. A tlangpi cun kan theih dih i kha van tuak u law kan Mirang kut in Mirang uknak in zalennak kan hmuhnak hnga ding caah hin ralkap nih ral an rak doh maw? Nunnak an rak pe maw? Japan hna cun an va kal le ralkap training an va kai mu. Yebo Tong Chet Un timi pawl kha Buchok Aung San hruaimi minung 30 an rak kal le Japan ah raldoh an va cawng. An van tlung cu hnu ah BIA ti man pawl kha an van ser i asinain independent hmuh khawhnak ding taktak ah kha pawl a ral a doh in nunnak an pe lo. Zeimawzat cu Japan sinah ral an rak do ko lai, cun Mirang sin zong ah ral an rak do ko lai ti. Mah khakha um cu a rak um ko nain independent kan ngah an kan ngahmi kha mah hna ralkap pawl nih ral doh ruangah khan si lo. Bucho Aung San nih a rak hal hna i cun an rak pekmi kha si ko. Hi chim duhmi cu ralkap nih ruang ralkap nih ral an do i ral an tei ruangah khan le Mirang ralkap kha an rak nawr ngai hna ruangah khan a hi kan pek hna lo si ahcun an kan tei thai lai hai teh ti kha an ṭih ruangah khan independent a kan pekmi si lo. Independent laknak ding caah kan hmuhnak ah khan mah ralkap kha zei kan ti la an rak an rak i telnak kha a um tuk lem lo pakhatnak. Pahnihnak ah independent kan von ngah i parliamentary cozah unu cozah kha a hung kai. Communist pong communist pawl tapung an tho Karen Kachin tapung an tho Kayin mu tapung an tho hna. Mah tapung an van thawh bak khan an van nawr cuahmah i Karen pawl bang nih cun van nawr cuahmah i Unu cozah cu Yangon a sui ah tilawng kha rak si i Yangon Rengkun te Rengkun te hmanh Rengkun hmanh ahcun cheukhat khi an lak cang i Ingsing hrawnghrang lawng kha rak tang. Bucho Aung San sin ah Japan ah ralkap training a rak kaimi Bucho Caw Zaw a donghnak ahcun Tuluk ah a um i Tuluk ah a thimi mu nih khan ca a rak cauk a rak ṭialmi pakhat atu zong Kawlram i ka cauk ah khan um ko lai. Mah cauk ahcun a ṭialmi cu Laimi pawl Chin Chin Rifle pawl kha rak um hna hlah sehlaw rak um hna hlah sehlaw vei kha Rengkun Unu cozah kha Karen pawl Karen pawl kut ah a rak tla ko hnga tiah a ṭial. Thil sining a thei taktak tu nih mah kha a ṭialmi si i. E, kei chim duhmi cu tapung a van tho ciammam le cozah cozah kha an rak kilkhawi kho maw, an kilveng kho maw, an kilveng kho lo. An kilveng kho lo i an zamtak viar, foinak cun an zamtak viar. Mah lio ah unu kha zeitluk in dah a lungre rak theih mu. Khual a tawnnak hmanh ah hin a rak zum hna lo cu a ruang cu Karen pawl ral an tho, Kachin ral an tho cu communist pawl ral an rak tho tikah a ralkap chungah Kachin an tampi, a ralkap chungah mah lio cozah ralkap chungah khan Kachin Karen mu kanmah Chinmi zong tampi an rak um. Mah tikah khan Khual a tlawnnak hmanh ah amah cawngtu ah hin Chinmi lo cu a rak zum hna lo. Cucu Buchoh Caw zawn a ṭialmi a mu. Chinmi lo a rak zum hna lo i cu lio ah khatluk i naingan a cet a ṭe mu. National crisis ram pumpi nih buainak harnak lungretheih tuknak dirhmun a phak lio unu a lung a mih tuk lio a lungre a theih tuk lio ah khan Unu caah cozah caah zumh awk a rak tlakmi, bochan a rak tlakmi Chin Rifle an rak si. Zeidah langhter ka duh ti si ahcun kha lio tapung a rak thomi pawl hna kut chung khan tui Kawl ralkap nih khin unu cozah kha an veng kho lo. An veng kho lo. A donghnak ah cun an hriamnam zong ek viar cang i India ah an va tli i India bawmh va India nih hriamnam a bawmh hna i mah hmang cun mah khakha ah an rak i chanhchuah kho. Ingsing a tlak lonak le Yankung coyah timi a tlak lonak ah khan Chin miphun kha Chin Rifle pawl kha tapung rak tho lo rak tho ve loin cozah lei an rak dir caah a hmun. Cucaah cun zalonnak kan hmuh hnu in tapung tapung timi bia kha hmang ko rih cu kha lio cu tapung ti kan rak ti si caah khan mu. Hna kut chung in kut chungah tlak unu cozah rawh lo ding tlak lo ding in a khamtu a khamtu he a khamtu hna lakah Chin Rifle Chin miphun Chin ralkap pawl kha a biapi bik in ai tel ve mi an si. Mah nu cun van zoh u law tuanbia kan Kawlram tuanbia pi cu a tlangpi in van zoh van tuak u law Kawlralkap nih khan zeidah biapi ca ram ca an tuahmi um hnga. Mah cu tuni cu ka ruat ko cu US ralkap hei zoh hna u kadang ralkap hei zoh hna u an mipi nih an ṭihzat upat hna ning khi voikhat cu khual ka tlawnnak ah airport kha ka philh cang i khei ka dah si ti si ahcun Fort Worth Dallas Fort Worth ma si maw Atlanta Georgia ma si maw kai fiang ti lo. Airport ah ralkap pahnih kha khual an tlawng ve an uniform he mu. Khual an tlawng ve i zapi zara zapi nih khan cun kan hei zoh sawsawh ko hna nain cheukhat nih khan cun khi upatnak an pek hna. Upatnak an pek hna lawng si lo khan an kut an tlaih hna asiloah an kut an tlaih hna lo an pawng te ah khan thank you for your service. Na rian na ṭuanmi ruangah hin mu kan lung ai lawm. Kan ram ca, kan ram himnak ca, kan mipi himnak ca rian na ṭuan ruangah hin kan lung aa lawm. Army, military timi cu ram ra pakhat khat nih an kan doh, an kan kah tikah kan ram a kilvengtu an si. Ramchung humhimnak cu uh, palik palik ṭuanvo si. Army timi cu ramleng nih ram dangdang, cozah dangdang mu ram dangdang nih doh le kah tikah cucu ram a khamhtu ding le a vengtu ding an si. Atu Kawlram cu hei tuak law khi ramdang nih doh bal lo mah ram chung lawng he va doh peng va kah peng atu tiang zei khi hme zei khi hme ralkap an sinak kha si aw an ṭuanvo hi anmah cu um, sitte ro chin uat timi mu ralkap zulhphung ah khin ai telmi tampi chungah khin a biapi ngaingai mi cu mipi hna cungah lungput timi ah khan mu mipi fahnak na pe lai lo mipi na ngaihchiat a ngaihnak na chiatter lai lo hramhram in rian na fial lai lo hei ti bantuk te hna um cu an ralkap zulhphung khi pakhat an zul a lu bik in a tang le pakhat hmanh an zul lo an ṭuanvo a simi zong ṭuan loin an ṭuanvo a si lomi tu ramchung mipi tu kong he va doh va kah harnak va pek va tlaih hrem an thil va hrawh an inn le an lo va khangh mah mah cu lawng cu atu khi an tuah khawhmi si cucu tu chun cu ka ruat le ma tluk ramdang ralkap nih ramdang ralkap an mipi hna an hei dawt hna an hei ṭihzah hna ning le atu kan nih kan ram ralkap ramdang na an kan doh i kan kilveng kan kah ve hna ti um balo ni ni caan tiang independent laknak zong a san tlaih lo a voi khatnak independent kan ngah hnu te-pung an thawh zong lo cozah khamh khawh lo mah hnu zong ah ram hong buai ṭhan 62 ah nawlngeihnak an van lak mipi he kah mipi he doh mipi he thah 88 ah nawlngeihnak an van lak ṭhan he mipi thoh mipi thah mipi nawn mipi tlaih harnak pek mah hlan chung vialte mah hlan chung vialte cucaah cu tu kawl pawl nih a mit piat che mung i a hram bak in kan phawng lai timi cu dik bak mi si ko a hram in na phawng lo a si ahcun hi hrik hi rai ṭhalo hi vawlei dongh tiang hmun lai. Kha cucu zeitindah ka bia ka donghter lai. Nai ah atu ralkap bawi zik a simi Buchomhuchi Min Aung Hlaing nih Bulong Tinṭan Bulong Tinṭan simpuai ah a chimmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun tlangcung hriamtlai phu pawl an um ti lo hnu lawngah ralkap hi nainganzi in kan chuak lai ti si. Tlangcung hriamtlai phu pawl cu an um ti lo hnu lawng ti cu zeidah duhnak si hnga? Tlangcung hriamtlai phu pawl cu uh, amah a um paoh cu an um ko lai. Amah a um paoh cu an um ko lai. A ruang cu mah uknak ṭhalo kha an doh duh ruang a dirmi an si cu. Tlangcung hriamtlai phu cu zeitik ah dah an um lai lo kan ti si ahcun kan ram hi a dik a hmaanmi zauk phung federal democracy uknak kan phak tik i ṭha tein mipi kan him cang an ti tik lawngah tlangcung hriamtlai phu pawl hi federal army an i cang te lai. Mah hnu lawnglawng ahcun CNF te hna, KIA te hna, KNU te hna, AA te hna an va lo te hnga, an va dih te hnga. Mah lo paoh cu zeitik hmanh tlangcung hriamtlai phu an lo lai lo. Cucu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun tlangcung hriamtlai phu an um tik lo, an um an um an dih hnu lawngah na ralkap hi nanganzi in kan chuak lai timi cu a zungzal in nanganzi kan i tel peng lai, auchohzi kan i tel peng lai ti kha a si ko. Ralkap i a rian cu nanganzi si lo, auchohzi si lo, asinain an atu tiang nanganzi in i tel peng. Auchohzi in i tel peng. Cu ruang kan ram kha a rawk chin lengmang nak si. Cucu pakhat pahnihnak ahcun atu USDP Cengkhanyi party i an auh ka ṭha mu U Khin Yi nih. A chim ti si ahcun zei bantuk party nih teinak nam hman am hmuh hmanh ah an hnulei ah dirkamtu ṭha a ngeih lo si ahcun sau uk kho lai lo te. Zeidah sullam si? An hnulei dirkamtu ṭha tim zei si ralkap. Cucaah cun hnulei dirkamtu ṭha ngeimi cu kanmah USDP hi kan si ko a ti le an hnulei mipi nih khan an rak an rak lungtling ngai ve. Zeidah si ti si ahcun zei bantuk party nih an kai hmanh ah ralkap nih khan an dirkamh hna lo le ralkap nih khin an lungtlinpi hna lo si sau nuk kho lai lo. Nawlngeihnak kha an lak lengmang lai tinak si cu fawinak cun. Cucaah cun khi pawl khi atu ah hin party sung democracy yoi ko poi cu kha bang i an ti le an lilawk thimnak an van ngah lai i mah ke lengmang mah ke lengmang chuak ko lai. Cucaah cun a hram bak in bongh hrawh dih cikcek a thar in a thar in Kawlram cu a thar in zei zeizong vialte khi a thar in ai ser ser a hau dih mi lawng te si. Cu a thar in kan ser tik kan ser lawng kan ser hnu lawng lawng ah khan kan ṭha kho lai. A thar in kan ser kho lai maw ser kho lai lo tu tu cu atu Kawl upa pawl zumh awk an tlak maw tlak lo an bia ning an kal maw kal lo timi ah khan cung ai hngat te hnga. Tawi te lo ka chim rih rua ka ti le tu he saupi ka chim cang le kan bia donghter rih ko usih law kan dam si ahcun video dang ah kan tong ṭhan hna lai i tlamtling deuh chim khawh kan i zuam te lai. Tutan kan hrawm khawhmi cu mah vial kha sin an dihlak cungah ka lawm.